kuya, unsa nga sinina paliton? Kinapulis. Pulis. Kicabagay. Hat. And shirt. Pulis attire sa pulis. Gusto ka magpulis? Oh, ikaw fireman, baby doctor, ako pulis. Ako fireman. Ako baby doctor, ako pulis. O si Papang? Kami pulis. Papang kamu baby. Uban doktor. Unsa may gusto mo paliton? Tanan pulis. Kamu mama pulis. Kamu baby pulis. Unsa to'y paliton ipapaliton mo ni Papang? Ako plain pulis. Kamu bagay baby tapon. Kamu bagay. Sisan dyan bagay. Gagal bagay. Kanan bagay. Anak. Dama. Unsa palita og sinina sa pulis? Oh. Dayon. Guys, punta pagkahat po. Church. Sinapoda. Dama.